Cwpan Sioe Tywysog Cymru ar gyfer pob un o bencampwyr adran dy. Gaseg! Y gaseg sy'n wedi wneud hi. Cracklin Rose am yr eilwaith. Y cesig sy'n rhagori, ennill 5 o'r 6 diwetha. Dorian Lloyd a Cythog Gwynan Mai. Cwpan Sioe Tywysog Cymru yn cyrraedd brydfa geler am y tro cynta eriod. Brynithon Cleopatra, eiddo'r teulu Meric o Grig Hywel yn ennill llynedd. A'r gaseg Brynithon Cleopatra, Bradley Meric sydd yn mynd â hi. Cymru sy'n cipio'r dydd. I ni wedi cyrraedd pen llanw cystadlu y Cobiau yma ar Brynhawn ddydd Mercher. Dyma ni Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig. Cwpan Sioe Tywysog Cymru. Rob Jones a David Oliver yn parhau i fod wrth yn ochr i fan hyn. Ac i ni yn gwahodd pawb i ddod nôl i fynd am y cobyn gorau eleni. Dyma byrdwn y gystadleuaeth arbennig ar Pencampwriaeth yma. Y coron ar y prynhawn ynddo fe, ar y coron y Cobiau. Dwi'n teimlo nerfus yn ista yma. Odi, dwi ti yn ti. And y gaseg, holl boblogaidd, a hon wedi cael tipyn bach o... Casgob Deo Di o'n blaenau fyny. A John Kirk. Cael sgwrs bach gyda Stewart. I le chi'n credu eithaf yr het? Dwi'n meddwl y gaseg heddiw. Dwi'n cytuno am unwaith y gaseg. Chi'n mynd i am y gaseg. Wy'n mynd i fynd am casgob Deo Di. Iawn. Ond pob un o'r rhain heledd cofio yn heiddiannol iawn. Odi. A mae John Kirk yn magu'r ddau wrth gwrs. I chi'n mynd gwybod? Yes. Hannah ag Eli Owens, y ddwy chwaer. Eli yn... ffantastig. Am diwe. Hannah Owens yn arwen. Casgob Welsh Doll yn diwyddol. Wedi mynd trwyddo y dosbarthu Pencampwriaethau a gael ei gyroni y gorau o'r Cobyn Cymreig yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. Ac wyneb y gaseg yn fendigedig. Mae'n felys yn dwi. Ti'n gwybod, mae'n felys. Mae yna luniau fan hyn i'w trysori. A diddorol, yr is Pencampwr yw'r ceffil ifanc. A'r is Pencampwriaeth, yr adran. So'r merched yn ennill hi. A chwiorydd. Chwiorydd, so Hannah yw'r hanas, hi sy'n berchen y gaseg, ac Eli y chwaer wedyn. Mae'r ddwy yn agos iawn, ac dwi'n gwybod Eli. A chi mae pan mae yn waith teuluol ac yn waith tîm, mae hwnna, mae'n golygu cymaint iddyn nhw, yn dweud, fel teulu. Wel, dyma'r bos yn dod rwan, os ywelch chi, dyn ni'n gweld y blws o webi bod y bos, Philippa Owens, mam Eli, ac a Hannah yn camu lawr trwy ganol y cylch. Wrth gwrs, mae'n rhaid bod hi'n cael llun yma. Dyna chi, Cwpan Sioe Tywysog Cymru. Ac yn ddifyr am flynydde, dim ond os oedd y ceffyl yn byw yng Nghymru, oedd yn gallu cael gafel ar y cwpan arbennig yma. Gallu di gredu oedd hwnna'n wir. A mae hwnna wedi newid nawr yn dweud. Yn newid yn sicr. Sbia, dwi'n meddwl bod Philippa... Wel, pob parch iddi, mae'n rhaid gweud mae wedi rhoi geni i'r plant yma, wedi rhoi geni i'r gaseg unfyd. Da iawn Philippa Owens, brydfa, casgob. A prif Pencampwr, yr adran, casgob Welsh Doll. John Kirk wedi gwneud gwaith arbennig yma. Odi. Welsh Doll, 8 o oedran, 8 o od yw i, Gwenllan Deo y tad, allan o casgob penblwydd hapus. Ydyn maen nhw wedi bod yn luniau emosiynol, yn eiliadau emosiynol iawn i'r teulu y fam fyny a'r ddwy chwaer. A fydden nhw'n cofio prawn dydd Mercher 2025 am amser hir.
Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei gamfed. Profiad hynod o felys I unrhyw gystadleuedd yw codi i'r brig yn y prif gylch. Llongyfarched y gwresog, casgob Welsh Doll. A dyna ni Hannah Owens yn arwen, yn ennill Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig yn 2025. Well, Hannah Owens, Ellie Owens and Mum Philippa. I bet when you woke up this morning you did not think this was the way it was going to end. No, not at all. And Dad still sat at home watching the telly. He's got here. No, he's got here. He was allowed to come. We told him he got to. So, Philippa, you have 2 homebreds with 2 homebreds in the ring. I don't think anybody else can tell us how this feels other than you. It's a bit surreal. It's a bit more than just what you dream for. It hasn't sunk in yet, has it? Not really. And Casgob Deody being male champion, I just can't believe it. It's the day dreams are made of, isn't it? Yeah, it's years, but today's been just fantastic. I don't think I've ever seen you so speechless, Philippa. Hannah, you said you'd never won a red rosette before this morning. Not in here, no. You've just won the George Prince of Wales Cup. I did it. Honestly, it's like the best feeling in the whole world. And I couldn't do it without this. This is like my pride and joy. And these that have all made this happen. It's a massive team effort. There's loads of people behind the scenes, but we're going to party. We are going to party. I'm sure you are. Ellie, your sister's crying her eyes out behind there, hiding behind the mare, holding the foal. Girls, you ran like the wind, and this mare really did put on a show. We cannot congratulate you enough. Good luck for what you have left this week, but do enjoy this moment, every second of it. Stay on cloud 9. Thank you, Anna.